sa tasnómar de buachtaí na háid Béal an Átha Móir marsin sa chomhlachas úta Darren Maxwell hénig agus Matthew Murphy sa chúne imiróí síintir de chuid Liatroma agus marrána bra an live seáil Brian Banks Keith Bernanson lántas ína fórna eile. Sa lín le chúlanson árdamiróir se Liam Ferguson sin téas Maothail leise ar a bhirden agus teiblis tá Cathal McHugh a bhí le síintir Liatroma sa chréibh am líana. A lárna parc imiróir cinúnacha sé Shane Moore tá chéad a chúl as trí faointe feachtaige siúd hí san an hartgart an lá dearnach tá sé tasnúd ar dearmh agus captain na fórna ar an nahatslaat Wayne McKeownanson a ríist cinere gusmúr an fersan. Na scórála he tá siad na buchliog an bhert Paul, Moore agus Honeyman a bhí le fuin faoi fehéliad me milliana 57 ag Honeyman sa chréibh budí seo. Mohill marsin se mar a chuiriste túd chun parke feistúr éman a hála Padraig Tice a chúl, Bertahar David agus James Mitchell sa lína lán chúl, David Fuihish agus James leis na síintir taí cúnta ag lán na Bertacha, sa lín le chúl captain na fórna Shane Quinn a bhí le Leitrim im líana an 10 cléthe canis a imirrtaige Quinniu, taobh le Seán Harkin, dó sé feachtaige siúd agus a lár na parcatá Dónar Flynn a bhfuil le Buaicphointí feachta chomaige sa bheachtas. Nis na tosa írimróin chunta Keith Keegan an príomhnéas gur dóthachtaige siúd ach tá cabhair agus cúnamh niuige mar bhfuil Keith Byrne agus Jordan Reynolds bert írimróí idir chunta Filteo Verica agus chuiriste súd go mór le cuasaí scórála. Feachta gcónaí Paul Moore an son níoch Evan Harkin nach Malatú Shelve agus seachún Luke Murphy trahar le Matthew Selina Lán Chúl an módíireach an bátas agus tá Béal Móir a gól báine agus mehe díireach an líon an son a le héad a chúl. Bhí mé rá an sin ag an túscro go grí an ní le ní sé róláidir ach an sin tá sé fós an agus níos an cad a tharla go Paddy Tiger sin sa chúl ach Wayne McKeown a bhólaisteach Óntas na nóntas. Cúlán bogan sin ag Béal Átha Móir agus beidir go scór mór bhaith an sin. Cúl géilte freagra a tastáil, deis an sáinis rólaí a thucrú hénig an tógánach díireach mar a bhí tastáil. Bhí sé sin a tastáil agus scór mór sin agus just chun í taon de thucrú síos mar so go tús lasach an sin ag Béal Átha Móir agus puinte den scóil an sin agus bhfuil sin an socrú síos tar éis sin. Táilis gan Shelve chéile. Dúirig pócaí beag a spáiste bhaid deachtaíonnta go deasca Dónar Flynn sin puinte all in ar fad ag Keith Keegan. Puinte den scóil an sin, so bhí faide acu beag nach cháil siad an líróid ach chomáid siad é agus riachláidir sin tríd an lár ag Keith Keegan agus scóir den scóil ar a chos cléan sin. Seo chun inis Béal an Átha Móir, Tamalín ó scóráildir go daon féin trí faointe géilte ó chláiríidir an cúl. Siogrí McKeown an fear a fóir an muid sin tucaisteach aige tá Liam sa cheansan. Bhí sé sin dúd scóil. Tá sé feici tréis go tá géimithe níú méid just a fécinn teach ar an barc tá sé lán le muí inniu agus tá sé crothú go leor. Michael McKiernan an trasa amach a John Cleháin féin seastáin agus counter get Luke Murphy trust the park sin past and sco isteach an son agus Honeyman an Béal agus an peinte clára here nar bhramar chluiseachtaí sin. Sin go bra agus an kick pass the shit though Honeyman and sin ó tús an cléthe tá sé úsáid an líróid ada agus dúsáid siad de rísin sin agus bhí an spástíh sé ag past and sco. Agus dulchan cín an sunta Conor Quinn Pascail to bhuaige bheith seo Burner an cúile buaite agus tá seansar bháide sa bháilta ge gúil báide an hamáilige Darren Maxwell a le héad de Hans. Aber spáis an trosa agus níl nirtsin fisce gan de Keith Keegan seo chun a ríiste mátá chus céim des leataí féghó an chitóig a fuair an chiad scór tá Keegan inniuil ar na pointí chláú. Agus rinne sé anmháin sin ach just tháinig seo an kick amach ada an sin a ríise agus just le cúpla núméid an os tá Mohill an anhá ar kick amach Béal Átha Móir agus tá sé simil gúil siad a brús os agus tá siad a fáil. Ar a chorpaige siogrí móran bound chuige Paul Moore féhénig tá sé sin an chortha le héal scór tróna. Bhí sé scin ar os. So go just tháinig sé lug an gábháil a bhór Paul é héin agus an kick amach agus
yeah, gáil ionach agus cadé sin mar scór le na chus clé. James Mitchell. Dírig an tosaíoch mé ad las amócha agus tá na pórsí beagus san anna chuún gur fad. Nis agus éon is stack Paul Honeyman tá san go hálan ar fad mar scór. Yeah, bhí sé sin ar ós agus tá Paul Higgins go ionach sin an Buaicphointí tá ag inniu. Agus just na tosaí a Béal an mór déanann siad iireacht an kick pass a chuir seach gach uair, so tá siad go máfa tá sé go ionach fécinn dearú mar. Le Ballinamore le ceanna séintear Leitrim a seomar hasaide Béal an Átha Móir Seán Heslin héna sé Mohill 9-7. Nis siúl cat fe chahal McHugh fer a chúnta Istechan sa i le Mohill agus déanta go deasa Luke Murphy Nisha McManus ag meata siad roiada Nish an tom tuairt féin scór agus tá scór fachta ag Nisha McManus. Yeah, scóir an scóin sin ag Nisha McManus agus tháinig sé sin ón kick amach ar an tíomhlín an sin agus is na rudí boga a dhéanamh an difriúcht mór leithantí mar seo go háirithe Cluiche Ceannais mar bíon annach chuid na himróí nervhí seo agus bíon sé lán le Ceannais. Keith Byrne a lorg ach fachta ge Quinn. Nis an dasó beidir a ge Byrne. Deachar doling le leis an hit an dasó caite leis a gauntan le cabhair an chúile sin scór an bhra a spracra giad. Sin scóir an scóil ní raibh aon spás a Keith Byrne sin bhí ag Mohill cad a bhí siad a géir dhéanamh sin bhí siad a géir Byrne áil ar an líróid. Fachta ge O'Connell Flynn. Agus isteach a Lárslí Evan Harkin os cóir an chúilin cinna ceartta go Evan agus an pointe chláirithe. So an lína le tosaí go léir in ag Mohill tá scór fáteach go gácínig Keegan sa lár so tá siad sanna sin an mágus Mohill ag déanana go hionach a rís so siad ag cóscór. Shane Quinn. Cábhail an chinreacht an isise ge Béal an Átha Móir sin íon cheist. Bhfuil tréchan isise teach lach ó maithre an council seolt isteach ag Jack Rowley agus an tógánach tre siad a chur chun tosaigh don giadúir. Sin go ddíireach agus a dara faointe fáte ag Jack inniu. Agus just le cúpla nuair den os. Well, tá cúpla pasáling buiteige a teach trasna ar an bell agus tá sé an council a bhólanis le himmel na bróige. Sinéan roiir gotá ag fearnú dána cheamra chúsaí neidir gotá thuas an hiúh. Jerry a deirtalum McHugh tá sé sin nó táltha ar fad mar scór. Yeah, agus bhí rá sin cúpla second ó hin caithead de hétí McHugh seasta suas inis agus rinne sé an sin agus pointe gin scós cór an teastáin cad é mar scór agus ceann ionach fáte agus a chéad le freisin. Sin go ddíireach ba Mohill ag lura Keith Byrne an seo. Nún fersa Keegan. Cúpla pointúntaach sa chéad le. Táimid gafisteach sa neomaternach Donald Flynn agus tá sí fósáin agus é sára an máideoir. Stachad sa Evan Harkin tá deis ar chúl ní thaíon pointecha tá pointe fachta an san ag Matthew Murphy agus Tommy Curran. Tommy Curran, agus Nís tá ceap mé go rinne Donald Flynn an cinenne mícheart an sin agus bhí an táig Mohill an sin go fórsiad an 10 eile agus sé go mai sé ar cóscór. Cluiche Ceannais Leitrim chríochnaigh Corm an sa iméile Átha Móir an irnáitiúil Béal an Átha Móir Seán Heslin héna héanaíoch Mohill 9-4.